qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv tuaj no kuv npaj tau ib tsab xov xwm kub kub coj tuaj tham pub rau peb cov ua niam ua txiv thiab cov phooj ywg tau mloog ua ke. Tsab xov xwm kub kub no muaj xws li ntawm no. Peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nplog teb mus ua ib daim liaj mus pw rau pem daim teb liaj, muaj ib tug nab loj loj sib los nrog lawv pw, tiam sis tsis yog nrog lawv pw kiag hauv lawv tsev, nws sib los pw ntawm tej taw rooj, ntawm tej taw ntaiv, nws sib los mus pw rau ntawm ib ncig tshav puam ncig ze lub tsev los rau tej liaj ko kuj yog ib qho chaw txaus txhawj txaus ntshai kawg nkaus thiab. Yog li no nyob nyob kuj ho los tshwm sim tej yam txawv txawv zoo li no, kuj muaj ib tug kwv tij nws kuj tau muab thaij coj los tso saum Facebook tej. Tej zaum nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej coob leej ntau tus nej kuj pom lawm thiab. Yog tus twg ho tsis tau pom no nej ho los nrog koom kuv es peb sib cog mus saib txog ib pliag. Yog tus kwv tij uas koj tau thaij no kuv kuj tsis tau kev tso cai los ntawm koj, tiam sis kuv tau muab koj qhov uas video me koj tau muab thaij thaum tsaus ntuj ntawd coj los tso lawm los thov koj zam txoj kev dav pub rau kuv thiab. Yog nej los koom kuv ib pliag peb mus ua saib txog ib pliag seb. Hmo no muaj ob tug tub hluas na, nkawd kuj los txog rau pem zos, hais tias tau muaj plaub tsib hmo no ces txawm cia li muaj ib niag nab loj loj los nrog lawv nyob ntawm lawv lub tsev liaj ntawm no no. Yog li no kuv yuav coj peb tuaj saib. Hmo no lawv mam li los tham qhia rau peb txhua leej txhua tus hais tias muaj tus nab los nrog lawv nyob ntawm no tau plaub tsib hmo no lawm. Nruab hnub ces tus nab ntawm no kuj tau ploj tau paw mus lawm na, tab sis hmo ntuj no ces tos nco xwb, tus nab cia li los nyob ntawm lawv lub tsev ntawm no, nyob ntawm tej taw rooj, pw ntawm tej ntsis liaj ntawm no no. Ces yog li no lawv kuj ntshai ntshai kawg nkaus. Me tub, tus nab uas niaj hmo los nrog nej nyob nyob qhov twg? Nyob pem ntsis liaj pem los? Es ces nej txhom txhom ov li no nej tsis ntshai nab los? Tab sis mas los nrog nej nyob tau plaub tsib hmo no ces yeej tsis pom qab ua li cas li. Hmo ntuj nws los nruab hnub nws ho ploj lawm no los? Yog li no cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, hmo no kuv tuaj yees qhov xov xwm tus nab los nrog lawv nyob ntawm no tas li tau muaj plaub tsib hmo no lawm rau pem no. Tus nab loj tiag tiag, pom tau luag mus ze os. Nws tsaus ntuj nws los txog ces nws los pw tsaug zog li no los? Nws tsis tom neeg, es nruab hnub ces nws ho xyov nws pais nws qhov twg lawm, tab sis mas hmo ntuj ces nws tab los pw ntawm tej ntsis liaj pw tej taw rooj no li ntag. Ua cas txaus ntshai luaj li na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus lawm, qhov xov xwm kuv yees tus nab los nrog lawv nyob ntawm lub tsev liaj ntawm no kuj yog ib qho txaus ntshai thiab kuj yog ib qho txawv kawg nkaus. Tus nab no loj tiag tiag lawm, txaij zees li no na. Qhov no rau pem yog lawv cov hawb liaj na. Ces xyoo no lawv tuaj ua liaj nyob rau ntawm no, ces tau muaj plaub tsib hmo no ces tus nab txawm cia li los nrog lawv nyob qhov no ntag lauj. Tus nab ntawm no na kuj yog txaus txawv kawg nkaus thiab txaus ntshai tshaj plaws li na. Kuv yeej tsis tau luag mus ze li na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv tuaj deb deb ntawm no yees rau peb saib xwb, hais tias ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum li no. Ua, nab loj tiag tiag lawm. Ntawm tus ntsis liaj no rau tod ces loj npaum no. Cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws, kuj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv mam li coj nej mus saib lub tsev liaj no thiab muaj qee hmo nws los pw nyob rau tom taw rooj tom no na. Me tub, es muaj qee hmo ces nws los rig ntawm lub hauv paus ntoo ntawm no, ho lub tog ntoo nej muab txheem txheem ntawm no puas yog? Tuaj txog kuv noog lawv no ces lawv kuj hais tias muaj qee hmo na, muaj qee hmo ces ob hmo xub xub thawj rau ntais kuv mam li piav rau nej na. Hmo xub xub thawj rau ntais tus nab no los ces ob tug ob hauv no pw hauv qab txag hauv no tom tom tas zog. Ces lawv kab teeb xauj no na, lawv kab teeb los xauj ces tus nab ces los rig rau ntawm lub niag pob ntoo, lub no yog pob ntoo xwb, lub no tsis hauv paus ntoo, lub niag pob ntoo xwb lub no na. Thooj niag ntoo lawv muab coj los txhos qhov no xwb. Ces hmo xub thawj rau ntais ces tus nab txawm cia li los rig ntawm lub niag pob ntoo ntawm no ces ob tug ub tom tom ces lawv los kab teeb ces tus nab nyob kiag qhov no ntag. Ces lawv kuj tsis pom qab li cas ces kaj ntug ces tus nab ploj lawm. Tus nab ploj lawm ces rau qhov ntawd ces lawv thab niam tau luag lauj, lawv thab niam tau luag lawm. Lub tsev liaj lub no kuv mam coj peb mus saib lub tsev liaj na. Lub tsev liaj zoo li no na. Xyoo no lawv kuj tuaj ua liaj, lawv kuj tuaj nyob rau qhov no tab sis mas txawm cia li muaj niag nab loj loj los nrog lawv nyob qhov no tau muaj plaub tsib hmo no lawm mas lawv mas ntshai tiag tiag lauj. Thawj thawj hmo na, ob tug tom tas zog ces lawv los txog kiag qhov no na, los txog kiag qhov no ces tus nab, los txog qhov no ces tus nab nyob no na. Nthe nej cov aub kom cov aub txhob tom tom sob me tub. Ces tus nab txawm nyob kiag qhov no ntag. Tus nab loj loj los rig lub qhov ntoo ntawm no, rig thooj niag ntoo ntawm no ntag. Es hmo ib nws nyob qhov no tab sis mas rau qhov ntawd kaj ntug, kaj ntug ces xyov nws npais lwm twg li los. Tus me tub ntawm no lawv tuaj nyob nram liaj no ces xyov kaj ntug ces tus nab, es kaj ntug ces tus nab ho lub twg lawm? Kaj ntug tus nab ploj tsis pom li los? Kaj ntug ces tus nab ploj tsis pom tus nab li no. Ces hmo ntuj ces rov qab los ces muaj qee hmo ces nws los pw nyob rau ntawm, tus nab ces los rig nyob rau ntawm lub pob ntoo ntawm no, yav ntoo ntawm no. Ho muaj qee hmo ces nws los nyob rau pem cov pob zeb pem no no na. Nws los nyob rau pem cov pob zeb pem no, nws pheej los pw rau tom lub pob zeb tom no, cov pw saib los pw pw pob zeb du lug thiab nws los pw nyob rau qab txag hauv no na. Qab txag mas du lug li no xwb. Los pw du lug li no xwb. Ces muaj qee hmo na, muaj qee hmo ces nws kuj los pw raws ntswg liag. Ces yog li ntawd cov tus tswv lub liaj ntawm no, nws kuj los hais rau peb hais tias muaj ib tug nab los nrog lawv pw tas li seb yuav hais li cas thiab yuav ua li cas no ces hmo no na, hmo no kuj yog hmo thib tsib lawm, lawv kuj rov qab hais tias tus nab yeej tsis khiav li no. Kuv thiaj li tau tuaj muab tus nab ntawm no yees rau peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saib hais tias yog ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum no. Lawv tuaj ua liaj txhiab niaj txhia xyoo yeej tsis muaj tus nab ntawm no li na. Tab sis xyoo no na, xyoo no tus nab kuj los nyob rau ntawm ntswg liag ntawm no na. Xyoo no na, tus nab kuj los pw nyob rau ntawm ntswg liag ntawm no. Ces hmo no peb kwv tij phooj ywg coob coob leej peb kuj tuaj xyuas tus nab ntawm no thiab seb yuav muab tus nab ntawm no ua li cas, tab sis lawv kuj tsis pub ntaus tus nab ntawm no tiag li na. Ces qhov xov xwm tus nab los nrog lawv nyob nram liaj ntawm no kuv muab yees rau peb sawv daws saib li no kuj txaus ntshai kawg nkaus. Cov nej pom kab teeb liab vog nyob rau tom no na, hmo no peb kuj tuaj coob leej kawg nkaus, cov kwv cov tij thiab cov phooj cov ywg, lawv kuj nim no uas txhawj tus nab thiab ntshai tus nab ntawm no tas zaj tas zog ces lawv kuj tuaj coob leej ntawm no. Ib txhia twb tuaj txog li no na, ib txhia twb tuaj txog zaum pawg lug li no yuav tuaj sib tham seb yuav ua li cas rau tus nab ces lub tsev ntawm no zoo li no na. Kuj yog txawv kawg nkaus lawm. Cov me tub ntawm no los kuj tuaj saib kawg nkaus lawm. Txaus ntshai tiag tiag na, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Lub liaj yog lub no, qhov no ntawm qhov kuv kab teeb no rau pem no puav leej yog liaj li liaj xwb. Kuj yog ib qho txawv kawg nkaus na xyoo no na. Tab sis tsam no na tsaus ntuj li no ces tus nab tsaug tsaug zog lawm. Kuv mam li yees ze ze lub taug rau nej saib na. Tus nab yeej qi muag, tus nab yeej tsaug tsaug zog ib yam li qhov tab tom peb tab tom pom no na. Txaus ntshai tiag tiag, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv hais rau nej hais tias cov laus ces lawv kuj yeej cem cem tas zog na hais tias tus nab los nyob li no ces kuj yog ib qho txawv kawg nkaus li ces kuv tsis muab tus nab thab rau peb saib thiab tsis pub tus nab hnov li. Tsam tsaus ntuj ces nws ho ua ntau tsav ntau yam thiab kuj yog ib qho txawv kawg nkaus hais tias tus nab ntawm no na yog niaj hmo niaj hmo los nrog tib neeg nyob na, es xyov yog ua li cas li na ces kuj txawv kawg nkaus li na. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no kiag peb kuj tuaj saib coob kawg nkaus lawm, neeg ces tuaj pawg lug lug li no xwb na, cov me tub me nyuam thiab cov niam cov txiv, cov txiv neej txiv zej txiv zos lawv kuj tuaj coob leej ntau tus no. Yuav tuaj nrog lawv sib tham hais txog ntawm tus nab no seb yuav muab ua li cas rau li cas, yuav muab nws, yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau los seb yuav kom nws khiav mus li cas rau li cas na. Ntshai tiag tiag na cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws na. Hmo no kuj yog ib hmos lawv cov me tub me ntxhais no lawv kuj los hais rau tias hmo thib tsib ntawm no los tus nab yeej tsis khiav li thiab, nruab hnub ces tus nab pais tus nab lawm, tab sis hmo ntuj ces tus nab ho los nrog lawv nyob ntawm lub tsev liaj ntawm no tas li li, los nyob tau tsib hmo no lawm, hmo no yog hmo thib tsib lawm no na. Ces kuv thiaj li tau tuaj muab tus nab ntawm no yees rau peb niam txiv kwv tij neej tsa saib hais tias yog ua li cas ho yuav mus txawv tag npaum li no. Yeej tsis paub hais tias xyov tus no yog nab tiag los nab dag li thiab xyov yog dab tsi li na, tab sis mas nruab hnub ces nws ploj lawm, hmo ntuj ces tau pom xwb ces nws twb los nyob qhov no lawm na. Ces txhia txhia hmo, muaj qee hmo ces nws pw nyob rau tom qaum tsev tom no thiab tom tus ntsig liag tom no no lawv hais na. Tab sis muaj qee hmo ces nws pw rau tom pob zeb tom qaum tsev tod. Ces hmo xub thawj rau ntais ces nws los nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawm no li pas tas kuv piav rau nej na. Tab sis mas nws los ces lawv tej qaib tej os kuj yog coob coob tas zaj tas zog, hauv tej no kuj yog cooj qaib cooj os xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, nej saib pom txog qhov no nej ho muab ntaus nqi li cas xwb. Ib sim neej li no tsis tau pom dua thiab tsis tau hnov dua hais tias yuav muaj tej yam tshwm sim txawv txav li no. Kuj tsis tau paub tseeb hais tias xyov puas muaj tseeb tiag tiag los yog uas tsis tseeb thiab, tiam sis kuv ntseeg tias tej zaum yuav tseeb li ntau, ho cuav tsawg na, kuj pom xws li tus kwv tij tau muab thaij rau hauv. Ces laus neej no kuj tsis tau pom dua ib zaug hais tias yuav los tej tus hnab loj loj los nyob ntawm yus tej taw rooj, yus tej taw ntsa, ntawm yus tej tshav puam yus niaj hnub mus ncig ntawd es tsis khiav li. Yog nws sib los nyob ntawd tag li, qaib los nws los txog muab qaib muab os ntawd tiam sis nws kuj tsis tom. Yog li no cia rau cov niam cov txiv nyob thoob plaws hauv ntiaj teb no, yog leej twg pom no cia cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nej ho teb peb tsev neeg Hmoob es cia nej ntaus nqi thiab nej ho seb nej ho xav li cas es nej ho ntaus nqi mus li cas. Ua li ntawd ho yog tim li cas lawm los yog hais tias tus ntawd nws puas yog nab tiag los yog nws tsis yog nab, nws txhob txwm los ua li ntawd xwb, los sis yog yam dab tsi yuav tshwm sim no ces qhov no kuv los kuv kuj khoob khuab tsis tau thiab na, kuv kuj paub tsis tau thiab ces tso rau cov niam cov txiv, yog nej leej twg ho paub no thov pab comment rau hauv tias yog nws tshwm sim tej yam txawv txawv no ne, es yog yuav tshwm sim dab tsi los sis yog tias yog tim li cas, nej cov ua niam ua txiv es nej cov laus nej thiaj paub hais tias nej thiaj kheev ntsib dua los lawm los sis nej cov laus nej thiaj hnov dua keeb kwm los lawm nej thiaj yuav paub txog tej yam xwm txheej teeb meem zoo li no. No ces yog nej cov ua niam ua txiv cov leej twg ho paub no ces pab comment rau hauv no kom kuv paub tias tej zaum muaj ib tug nab los li ntawd es cia lam los nyob tej tus zoo li ntawd tsis paub khiav li ntawd ces tej zaum ntshe yog tim qhov no los sis tim qhov tod tim qhov pem li cas no ces nej pab comment rau kom kuv paub thiab na. Kuv tsis paub es kuv tseem muab tso no ces nug cov niam cov txiv uas los sis cov muaj hnub nyoog zog es lawv thiaj yuav paub txog qhov no. Peb cov hluas ces feem coob tej zaum paub, tus paub kuj yuav paub thiab, tiam sis kuv xav tias ntshe yuav tsawg ho cov niam cov txiv ces yuav paub li cov ntau xwb. Yog li no kuv los ntsib cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus li no xwb es lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.